ikhumbule loo nto ngale ngoma. Kanti uzawubuyisa enye yayisithini nana, for the Lord thy God walketh in the midst of the camp, let thy camp be holy. But ingoma eyayisithi let thy camp be holy. Ndathi ndawukhumbula leyo yesibini, ndavele ndaqonda uba undikhumbuza family time. Uba come spend time with me kaloku. Uba khona family time, sunset to sunset. Akomba yho bendingasazazi mina ezo zinto ndingenamsebenzi nayo sendingasazenzi nozenza. Uzondikhumbuza nge-family time and undikhumbuza iveki isaqala. Ndizicule ezi ngoma with excitement. Ithe xa ndicula le yesibini ndavele ndaqonda uba undikhumbuza nge-family time. Uba ke I need to spend time with you. We have a date kaloku from sunset to sunset. Spend time with me. Abe ndiqonda hayi ke sesikhona ke neeqhiya zam ndizilandile back. Akho nto sendishota ngayo kuba ke njengoba ezandifundisa ngento yedress neentoni nokuthwala nento uba mandithandaze before ndiqala i-content. Andiyazi unzisa apho. Uthe xa esithi family time, indawo endihlala kuyo ke inayo inkonzo apha ezantsi kwegadi kukhona inkonzo. But kuba ke nam lo ndemka, thina abantu ababeyazi le nto ukudlula abanye abantu nathi sashiya. Ngoku bemka nabantu ngoku akusekho mntu, ikho sisakhiwo esihamba sodwa phaa. Uthe xa endibuyisela apha kwi-family time uba ke we have a date, sunset to sunset. Ndavele ndayazi into yoba undithume ebantwini abathile. Undithuma kwenye iklasi yabantu abangazange bayiva le nto ekufuneka ngoku beqale ukuyifundiswa from scratch. Aqomba okay, ndiyavuma ke sine-date ke, sunset to sunset ndizawuba kwi-family time. Ndabe ndiqomba hayi ke sendinazo iimpahla zam zokotiza kakuhle, ndikhave nezi-sleeves, ndinxibe long sleeve ke ngokuba andifuni into ebizawuba ixoxisa ngezithathu ezikhoyo ezizawuvela. Full coverage, ndivale yonke into, ndigqubuthele nasentloko. Andisabuza imibuzo ngoku, sikufayinali. Ufuna sibe nale date. Ndiqonda uba ndiredi nam ndiprepare ukuba ke le ngoma le yesibini yeyona ngoma endandiye ndiyifundise ngayo abantwana uba ke by Friday afternoon yonke into sesiyibeke phantsi, sirelaxile, sirelaxele uba sizawuqala ke ngoku uyospend i-family time. Kulapho sizawufunda more nangezinto afuna sizazi to prepare for ukusiwa phaa apho sithe sifuna uba ngabakhona. So lixesha ke apho siye sifunde, si-interacte nabantu, senze yonke into emandi yakhona. Kuba ngokuqala siyenze apha, sipraktizele into yoba naxa sifika le, sifike xa siyazi uba yi-family time. Besiqonda uba kwakudala siba nayo i-family time nawe, 24 hours. Ayingomizuzwana nje embalwa. Kwafuneka ndiyifunde ke i-family time. Yaye ndiqomba andinawari ke, fit check seyikhona. So yi-mindset ke ngoku kufanele ndiyibuyise back into yoba ke he has a special time ekufanele siyigcine.